Nollywood actor wey dem dey call Uncle Larry don throw mouth give our Nollywood actress wey dem dey call Anita Joseph for inside Yul Edochie matter. Hey, hey. Hello, my country people. Now, welcome back again to my channel, Items Queen TV for Facebook, and also welcome back to my YouTube channel, Nneka Queen TV. My correct, correct people, my wonderful people, how una dey? Una thanks for watching. For those of una wey be say dey follow me for my channel, say Baba God go bless una well well. For those of una wey just dey come across my video, wey you never hit the subscribe button, abeg make you help me hit the subscribe button by supporting me. Wahala no dey finish for inside social media. As dem still dey drag Yul Edochie up and down, no be small thing. Dem dey drag am left and right since wey be say e marry im colleagues wey dem dey call Judith Austin. Im matter no gree finish for inside social media. Social media people no let am drink water, put cup for ground. Any little movement wey e move na gbas gbos na dem dey give am, no be small thing. Chai, my people. Our Nollywood actor wey dem dey call Uncle Larry don give gbas gbos give Nollywood actress wey dem call Anita Joseph, say sake of say e throw mouth give Yul Edochie about this im marriage matter. As dem jam body for location wey dem go, where dem for dey shoot, when Yul Edochie come greet dem for where dem dey, na Uncle Larry take throw the mouth give Anita Joseph, no be small thing. That one don tell dem say she dey come for dem full force. Hey, she dey do the press up, dey arrange the matter, the word wey e go tell dem one by one. Say she dey come for dem, make dem wait. Inside this matter, no be small thing o. Na so people for comment section o, bloggers, dem don give Yul Edochie gbas gbos for inside this video wey dem do. Even sef, no be small matter. Dem say na birds of the same feather, because Yul Edochie ask Uncle Larry say whether he wan marry another new wife. That one say no, he don first marry, say e don become two now. So inside this matter now, Uncle Larry come talk say if im wife, wey that im wife May Edochie, say e no wan stay because of say Yul Edochie marry second wife, say make May Edochie make e pack comot. Our sharp man na e come just quick quick reply am for there say no, she no dey go anywhere. E use Igbo reply am say, Mama May say e no dey go anywhere o, mba, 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 e no dey go anywhere. Make e no talk go that side, say if she no fit stay, make she comot. But a lot of people inside this matter, dem don throw word give Yul Edochie, no be small thing, gbas gbos. Hey, hey. Dem don give am gbas gbos left and right, no be small thing for this video wey e post so. My country people, I go just leave una with this video, make una watch. I know say many of una don see am, but if you still see am, make you no forget to drop your opinion and don't forget to share this video. Tell me what you think about this matter and don't forget to drop your comment. Abeg, make una follow me for my channel, Items Queen TV for Facebook, and also follow me for my YouTube channel, Nneka Queen TV. So see you for my next video. From me to you now, my ogbonge and my correct people. Bye bye for now. Bye bye, my country people. Nwoke ibie, ị kajara akaja, ị kajara akaja. Ha, ọ gịnị na-abịa? Afọ odogwu, mara ife eji bụrụ odogwu, ọ bụrụ ọnọdụ ebe a, ndị ala na-akpọrọ ichi na phone, internet, sị ga-akpagbusi fa ncha niile ebe a. Tụrụ gbagbusikwa fa na nna ba dị ala. Sibakwarụ nwere ebi n'ọnụ. Ha lie nsị. Bịa na, come, come. Ee, chọrọ ibu bịa, bịa. Ọ gị ga-esete ya ọfụma. Ọ ndị ala nọ. Uncle Larry. Gịnị? Zukwanike. Uncle Larry, Uncle Larry. Uncle Larry, Zukwanike. Ndị na-ekwu ụfọdụ anwụsịgodu. Ị chọrọ ịnụ nwaanyị ọzọ, Uncle Larry? Anụgoro m. Anụgoro m. Ịnụ nke ọfụ? Enyi agbara. Mba, ọ bụrụ ọnụna. Ofu arụrụ adị ịba ka ọ dị. Nke a ọzọ agbago ọsọ. Nke a mụ na ya nọsi ike. O nwere onye mkpọsịrị iyi na today, sị anụ ọfịa na akpọ iyi ụlọ iyi. Na ebe Anita Joseph, ime eje chọba di ozumba. Nke nwere nwekarị efe na-eze ihe ndị ala ọnụ. Na director Eriko a ga-anụrụ nwunye. Onye efu nna atụpụrụ ọnụ. Uncle Larry. Ọ gara ịkaja. Ọ ga-adịrị ya mma. Ọ ga-adịrị ya mma. Enwere m picture nwa tinye na my DP. Hey, say, nwaanyị. Unu na-etinye, unu na flush nke unu, anyị na flush. Anyị abụrụ good news na anụ nwa. Good news na true. Good news na true. Unu na flush nke gị, nụ anụ. Good news, e dey go flushing. E dey flushing. Ihe ekwere anyị na ife nri ịfụrụ ya, ọsị ya. But what is that supposed to mean? Amonto. Nke a, ugogbe ka ọ na-eso ya. Uncle Larry. Nna, ọ ga-adị gị mma o. Ọ ga-adị gị mma. Ị ga na-eje eje na ọkwa ma kpọ ya. Nwa ị ga-represent ya. Gwazie nwunye ya, ọ sị na iwe wee ya, ụzọ dị open. Mba, ọma nna, ọma nna, ọma nna, anyị ga-ebutu ya, anyị ga-ebutu ya, ọma nna. Thank you, sir. Anyị na-shoot n'elu. Okay.